Sampèyan mon terro bhunga'a, rajina sampèyan kodhu dhâddhi orèng binè' sè solihah. Ma' solihah. Bhunga nèka mè' ta' èdhâbuwâghi, "An takuna zaujatuhu jamilatan." Mon terro bhunga'a rèng lakè' kodhu andi' binè raddhin. Enten bânnè raddhin, Ka'. Anapa ma' bânnè raddhin? Sè partama, raddhin nèka ghi' ngodâ. Mon la towa nga' din-dhâddhin orèng. Èngghi, kan? Mon ghi' omor saghâmi' losning, sala alos konèng. Lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ, dâi. Adhu, mon ghi' mangkèn nè mèsem ghâjâ' bân lebur, jhâ' pèpè kalompang. Bibirra jhuruk salonè, mon mèsem kabbhi lebur. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jhuruk salonè, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Nggoro dâ' iyâ. Oh. Oh, menyala. Kenapa kok bahagia dalam berkeluarga itu bukan cantik, bukan tampan? Sè partama, anapa mè' bânnè raddhin? Raddhin nèka temporer, raddhin nèka bâdâ bâkto. Bâdâ bâktona. Dhâddhi, mon rèng lakè' senneng ka binèna, marghâ binèna raddhin, kapan omor 50 èlang sennengnga sampèyan. Karna kapan 50 èlang raddhinna. Mangkana bânnè raddhin. Ngghi. Sehingga kalau ada waktunya, maka kebahagiaan itu hanya waktu cantik. Saamponna laju èlang bhungana. Anapa raddhinna èlang? Kèng mon solihah, èpakowat ca'èpon kaka' ghulâ. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Raddhin nèka tiap orèng penilaiannya berbeda-beda. Raddhin nèka laèn-laèn, Ka'. Raddhin ca'na ghulâ belum tentu raddhin ca'na sampèyan. Ngghi. Cantik kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Jago, Pak. Buk, pola jhâ' dhâddhi tokang hadra bâ' mon tabbhuwân dâ' iyâ jâ. Bâri' hadra yo atabbhuwân tung, roh. Ayo sarakalan, Buk. Terros sè dântè' Abu pamarè terros, terros. Enjâ' mon jhu ghellâ' ètahan ampo pas jhu kemmè biyasana terros. Terros Bu' dântè' terros. Pakemmè Bu' ghellâ' pon kè ko. Becca. Adhu, becca pon kè ko. Akemmè la. Mangkana ghu-lagghu mon tera ka pangajiân apèmpessan. Apa? Terros, terros, Buk, terros, cèdhâ'aghi, Buk, la bukka' tello' la'na terros, terros. Terros, ajjhân ka bâbâ, Buk, terros. Nah, terros, terros, cèdhâ'aghi. Tarik napas, keluarkan. Terros, tegghu'aghi bâuna, tegghu'aghi bâuna, terros, Buk. Terros, marebbhu ka dâjâ, Buk, terros, terros. Kè' tabu', kè' mè' kabâlâ ka engko' mon kè' tabu', Buk. Pokoknya ghu kèng nyalèp ghulâ, sampèyan ta' kèng nyalèp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Baidawi, beserta jajaran majelis masyayikh. Sanget dân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Suwatna, ajunan Kyai Rahmadi, ajunan Kyai Yakub, tor ta' kalèp ajunan Kyai Nur Koning, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir sa'at mangkèn. Pemangku Dhisa Nyabagan Bârâ' èngghi ka'dinto Bapak Lakso, juga hadir Bapak Kapolsek, Bapak Ratmanu, dan juga anggota legislatif Kabupaten Sumenep, yaitu Bapak Rodi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati sè hadir tanpa terkecuali. Jam'iyah Hadrah Gung Muna yang mulai tadi memimpin pembacaan sholawat. Bân dâ' sadhâjâ sè alèngghi tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ hormati bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong è acara sè molja malem mangkèn, samoghâ'â dhâddhiyâ kamolja'an kaulâ ajunan dhâri dhunnya kantos akhèrat. Dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bi' Allah èpatekka hajhât. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èbhâkta'a bingkèngan bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, sadhâjâ manossa odi' nèka andi' pangaterro, odi' senneng, odi' bhunga, odi' jembhâr. Sadhâjâ makhluk Allah terro odi'â senneng, terro odi'â bhunga, terro odi'â jembhâr. Cuman, ta' sadhâjâ orèng nèka bi' Allah èpabhunga, ta' sadhâjâ orèng nèka bi' Allah èpajembhâr. Apa-napa, hadirin? Karna jembhâr bân bhunga nèka bâdâ jhâlânna. Sehingga orèng sè bhâkal bhunga, sè bhâkal jembhâr, nèka orèng sè ajhâlân è lân-jhâlânna bhunga, orèng sè ajhâlân è lân-jhâlânna jembhâr. Mon lopot dâri jhâlânna bhunga bân jhâlânna jembhâr, ghulâ bân ajunan ta' kèra bhunga. Conto, è lao' bâdâ pertigaan, bâdâ papan nama. Ghulâ bân sampèyan nèka ajhâlân, è pertigaan nèka bâdâ bâcaan, arah panah ke barat, warung makan, ke timur, ponten. Onèng ponten? Bânnè pondhuk pesantren pakemmèyan, ro. Napa nyamana kanto? Oh, padâ ghi' buru ta' tao. Èngghi, èngghi, anu, pon, WC umum. Dhâddhi bâdâ pertigaan, ka bârâ' bâdâ bâcaan warung makan, ka tèmor, ghulâ bân sampèyan WC umum. Ghulâ bân sampèyan lapar, terro ngakana lapar. Dâpa' ka pertigaan, pas buru ka tèmor. Kennyang napa ta' kennyang? Ma' lo' kennyang, lopot jhâlânna. Kodhuna mon terro kennyangnga kodhu ka kanto bânnè ka ponten nèka. Sehingga orang yang mengharapkan kebahagiaan tapi tidak berjalan di jalannya bahagia, maka ghulâ bân ajunan ta' kèra masenneng. Terros senneng bân bhunga nèka bâdâ è ka'dimma, hadirin? Senneng bhunga nèka bâdâ è ka'dimma? Tapè kan sè biyasa ghulâ bân sampèyan, bhunga nèka bâdâ è orèng biyasana, ghi. Ca'na rèng Jhâbâ sawang-sinawang, nyaman nèka bâdâ è orèng. Èngghi. Ca'na sè rèng tanè nyaman bâdâ è kèyaè, nyaman mon kèyaè ta' osa alako, tamoy ta' bu-ambu, molèya nyongkem pèssè. Sampèyan karo mèkkèr songkemma tho', jhuwâ ta' mèkkèr kèyaè sè lowang bherrâs bân jhuko', jhuwâ. Bâ ta' èngghi. Ca'na sampèyan nyaman kan dhâddhi kèyaè katamoyan. Tapè kan sampèyan ta' ngartè, nemmonè tamoy nèka hadirin lessowan bân lalandhu' rowa, Ka'. Èngghi mon tamoyya kasorang nyaman. Abu, mon tamoyya 15 hadirin, pas tong-sèttongnga orèng pas rèng-sabhârâng sè èpènta. Ta' langkong, Kèyaè, dân ghulâ terro ka Jhâbâ, Kèyaè, nèka terro ajhuwâlna, pas binè alabân tho' ana' mellèng, Kèyaè. Kèyaèna palar-kalèr ka dâlem èpanolès jimat. Ghi' èberri' ngakan, ghi' èberri' bhiddhâng, lè-molèna nyongkem 50. Ghâllu rè kèng con. Tapè enten mon nyabâghâ nèka enten lo' 50. 55. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ca'na rèng tanè nyaman dhâddhi kèyaè, ca'na sè kèyaè nyaman dhâddhi rèng tanè. Nyaman dhâddhi rèng tanè, alako karo sèyang malem sampèyan morip ngèdhâ ro' ghâr-langghâr. Tor kadhâng orèng sè dhâddhi kèyaè, ka sè tor kadhâng bi' sè mèkkèrè santrè, sè meddhem pokol 10 sampè' kol 2 pagghun ta' ngèdhâ, hadirin. Mèkkèrè pondhuk ghi' ta' marè, mèkkèrè pembangunan, otangnga kabâ' para' dâpa'a ètagi. Sè rèng tanè nèka, Bu, ta' osa marebbhu, jhâ' adhikkèran morip è bun tèmor langghâr ngerrok. Tekar sawang-sinawang, nyaman nèka bâdâ è orèng, ghi. Lalu secara syariat bahagia nèka bâdâ è ka'dimma? Ponapa bhunga nèka èkaandi' orèng sè èyatorè aèng? Nèka pangartèyan nyamana. Jhâ' rèng ghulâ lakar dâpa' ghi' ta' èberri' aèng langsung acara. Tapè enten ghulâ marè èpatabâri bi' Kenor Konèng, ghi, marè èpatabâri. Èparènta bilâ, Kèyaè, dhâggi'ân nèko. Oh, langsung ceramah, langsung èpanggil ongghu ghi' lo' ngènom. Dhâddhi, alhamdulillah, pangartèyan ghi èngghi dhuli èkèrèmè aèng. Jhâ' bidhâ-bidhâ rajâng ghulâ. Nah, terus sekali. Oke. Tèngghâl jhâ' bukka' lè kènèng ghi pamolè nèka. Barokah. Napa sè nyamaè barokah nèka? Barokah nèka bânnè ngala' dhing kèyaè. Marè karèna kèyaè paghembeddhâ sakalè kèyaèna ta' mèlo. Jhâ' bânnè barokah matadâ', jhâ'. Barokah nè bâdâ kèyaè acabis pèssè ro barokah dâ' iyâ. Bâ ta' èngghi, ghulâ cè' nolèna, hadirin kan pan molè ghibâ bi' ghulâ nèka. Molè kan, iyâ mbâ' è bâbâ. Ta' langkong kèyaè barokah nèka la aghulâ aèng aè ko'. Bânnè barokah maghemmet nyamana. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhunga nèka bâdâ è ka'dimma? Perhatikan. Dhân ghulâ mangkèn madhâpa'a dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahagia itu ada di mana? Sè partama, hadirin, dân kaulâ madâpa'a dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Arba'un min sa'adatil mar'i," ternyata bhunga nèka bâdâ è empa' parkara. Pasèra orèng nyabâghân bârâ' sè terro bhunga'a, maka bhunga nèka bâdâ è empa' nèka, lho. Mon lopot dâri empa' nèka, kaulâ bân sampèyan ta' kèra andi' bhunga. Karna bhunga nèka bâdâ è empa' nèka. Sèra sè lopot dâri sè empa' nèka, kaulâ bân sampèyan ta' kèra andi' bhunga. Nèka sè madâpa' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijuluki Shadiqul Masduq, orèng sè lo' toman nakal, Muhammadur Rasulullah, sè èdhâbuwâghi ca'èpon Al-Qur'an, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Setiap dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka bânnè dâri abâ'na dhibi', tapè wahyu dâri Allah. Kanjeng Nabi adhâbu dâri empa' nèka. Mon sè adhâbu Muhammad Rasulullah, pastè teppa'. Ta' kèra mangmang polè kaulâ bân ajunan. Kèng mon sè adhâbu orèng nyabâghân bârâ', makè nyamana Muhammad, èghu Muhammad ghâllu. Sapora, makè nyamana Muhammad, mon ka masjid Jum'at mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandal ngèbâ sè bângghân. Ngèbâ sè ghântengan, jhâ' toro' makè Muhammad, ju. Pakèng sandellè porop bhândhing sè ghântengan. Sala teppa' ka dhing kèyaè sè èporop. Èbâli ghi' alabân. Mè' teppa' ka sandella kèyaè sè èghibâ, jâ. Ijâ' rèngan kèyaè, ghellâ' sè akhotbah sè malè. Èpakowa, dâ' ghellâ' dhâbuna kèyaè rowa. Torè kaulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, èko. Tang sandal jhubâ', yâ. Ada empat cara, bâdâ empa' parkara sè madhâddhi kaulâ bân ajunan senneng. Bân empa' nèka bânnè coma masenneng, hadirin. Empa' nèka sè marowet kaulâ bân ajunan. Senneng empa' nèka sabâbbhâ, ruwet empa' nèka marghâna. Dhâddhi empa' nèka masenneng, mon takalèro empa' nèka marowet. Bi' sampèyan marè ngangen-kangen. Kaulâ bân ajunan bhunga pastè empa' nèka. Ruwet. Empa' nèka, Ka', adâ' polè empa' nèka. Sè masenneng nèka empa', yâ sè marowet nèka kèya. Mertung. Ponapa sè masenneng, ponapa sè mabhunga? "An takuna zaujatuhu sholihatan." Orèng nèka mon terro bhunga'a, sè nomer sèttong, rèng lakè' rajina sampèyan kodhu orèng binè' sè sholihah. Orèng binè' rakana sampèyan kodhu orèng lakè' sè sholeh. Nèka bhunga sè partama nèka. Tèngghu bi' sampèyan, orèng ruwet ghu ta' pastè marghâna nèka, Ka'. Mon bânnè marghâ binè, marghâna orèng la, pastè nèka nèka. Karuwetan sè palèng rajâ nèka marghâna rèng binè'. Yâ, kabhunga'an sè palèng bhunga, yâ, marghâna rèng binè'. Karuwetan sè palèng rajâ nèka marghâna nèka, yu. Anè, lakèna sampèyan, dâ. Apa jâ' nèka sè èkapolong? Bhender. Mon kadhung teppa' ka sè lopot sampèyan, bhender statussa. Ta' ghin kabâlâ tako' ètendhâ dhâggi'. Kan bâdâ toro kadhâng, sakejjhâ'-sakejjhâ' status, sakejjhâ'-sakejjhâ' TikTok, ngupload lagu-lagu nas-nas mellas rugi. Aku. Napa? Laguna. Mon mènta laguna, jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Irwan sampèyan. Bâ ghulâ nèka bânnè penyanyi, ghulâ penceramah. Ghulâ mon soro nyanyi, ghulâ ta' tao. Kèng mon karo pepe, pepe kalompang, tokang. Iyâ, mon karo dâ' wau akopa'. Bibir jeruk Saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Nggoro dâ' iyâ. Oh. Ghulâ mon karo maburu ayat ta' ènakrèna bi' Bun Tèmor, rè. Kèng mon lagu pas èkopa', cocok, èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhunga nèka sè partama, an takuna zaujatuhu sholihatan. Sampèyan mon terro bhunga'a, rajina sampèyan kodhu dhâddhi orèng binè' sè sholihah. Ma' sholihah. Bhunga nèka mè' ta' èdhâbuwâghi, "An takuna zaujatuhu jamilatan." Mon terro bhunga arèng lakè' kodhu andi' binè raddhin. Enten bânnè raddhin, Ka'. Anapa ma' bânnè raddhin? Sè partama, raddhin nèka ghi' ngodâ. Mon la towa nga' din-dâddin orèng. Èngghi, kan? Mon ghi' omor saghâmi' los nèng, sala alos konèng. Lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ dâ' iyâ. Kèng mon omor 90, bânnè los nèng, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Èngghi, kan? Yu. Adhu, mon ghi' mangkèn nè mèsem ghâjâ' bân lebur, jhâ' pèpè kalompa. Bibirra jhuruk salonè, mon mèsem kabbhi lebur, kèng mon omor 80, pas mèsem. Bâ' lakè' pas alagu, alagu kèya bâ' lakè'. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Oh, menyala. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok bahagia dalam berkeluarga itu bukan cantik, bukan tampan? Sè partama, anapa mè' bânnè raddhin? Raddhin nèka temporer, raddhin nèka bâdâ bâkto. Bâdâ bâktona. Dhâddhi, mon rèng lakè' senneng ka binèna, marghâ binèna raddhin, kapan omor 50 èlang sennengnga sampèyan. Karna kapan 50 èlang raddhinna. Mangkana bânnè raddhin. Èngghi. Erdung. Napa? Kerso'. Kerker ta' maso'. Ora la. Kerso'. Nah. Oh, mon kalèbun lo' kerso'. Bo, nèka makè kerso' laèn, nèka makè kerker so' nyoloso'. Dhâddhi, ya. Mangkana mon kalèbun binèn sèttong nèka rogi aslina. Èngghi. Orèng nèka, nah, tako' ka sè towa. Coba ajhâr ka Bhângkalan. Bhângkalan nèka tawakal, tako' ka sè towa maburu akal. Dhâddhi. Pokok bâdâ duwâ' orèng nèka mon binèna ngèttong nèka rogi. Nomer sèttong Pa' Kalèbun otabâ jabatan sè laèn, nomer duwâ' rèng soghi. Dhâddhi Kènor Konèng bân Pa' Kalèbun nè mon karo sèttong binèna padâ rogina nèka èngghi. Bâkal èngghi nga' Kènor Konèng la pas jâtè mè' berri' ètto', embung jâtè makabin polè. Tapè èkasennengngè janda nèka èngghi. Ta' onèng jhâ' tako' kèya karajina nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. An takuna zaujatuhu shalihatan, shalih. Benar, kenapa bukan cantik? Cantik itu temporer, raddhin nèka bâdâ bâkto. Sehingga kalau ada waktunya, maka kebahagiaan itu hanya waktu cantik. Saamponna laju, èlang bhungana. Anapa raddhinna èlang? Kèng mon shalihah, èpakowat ca'èpon kaka' ghulâ. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Sè kemma sè ngoca' pasu' Pa' Eko ghi' buru. Ta' langkong soro molaè kadâ' nèka, Ka'. Banser, konè'aghi nèka. Ka'ri, molaè ka'ri. Dhâddhi raddhin apa, yu? Cè' pèlek kembung jâ' mas ma' di jeddhing, nyamana ghellâ' jhughâmmè tinggal maso'. Oh, narèya jâ' dengan apa pesan deh ya. Jhughâmmè aku mè kennengngan rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi raddhin nèka bâdâ bâktona, hadirin. Raddhin. Mangkana Orèng akabin nèka kan bâdâ tingkatan duwâ', sèttong tingkatan nyamana mawaddah. Tingkatan sè nomer duwâ' nèka rahmah. Mangkana dhâbuna Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Mawaddah baru rahmah. Mawaddah nèka lebur, rahmah nèka nèser. Anapa ma' lebur kaadâ'? Katsiran ma tata'allaqul mawaddatu bil ashkal. Perasaan lebur nèka biyasana berhubungan kalabân bhâdhân. Lebur nèka mè' èpakaadâ', karna lebur nèka kalabân bhâdhân. Potè, konèng. Tapè sè abit nèka bânnè lebur, tapè nèser. Orèng nèka mon akabin ollè 3 taon ka budi nèka bânnè lebur sè èpakaadâ', nèser. Balakè' bân babinè' omor 90. Aslina ghu andi' parlo balakè' ka babinè' jhulan. Ita iyâ kan adâ' parlo, noro mangkana balakè' tèdung è langghâr, babinè' melkot è dâpor jhuwa. Mè' kompoyya tanya'aghi, mè' apetthal kakè, Ba, mè' ta' apolong. Pora la. Pora la. Mon la towa dâ' remma makè apolong. Yâ la apolong, Ba, dhâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Lo' bisa, yo. Karo karè tek-kettek. Mon kettek-kettek lo'. He, kèng balakè' bân babinè' makè ta' andi' parlo kan pagghun ta' atellak kan? Malo ètellak, anapa? Leburra tadâ', nèserra pagghun, hadirin. Nèserra pagghun. Dhâddhi nèserra sè santa' kassa. Apa-napa? Soal ana'-ana', paghi' ètalè'è kompoy polè. Bâkal èngghi. Mala cèpon mon tanya'aghi emba nèka ka ana' bân ka kompoy, nèserran ka kompoy. Ba, kemma nèser ka ana' bân ka kompoy. Nèserran ka kompoy. Bisa kompoy ghi' kènè' ana'na rajâ la'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kenapa kok kebahagiaan suami istri itu bukan cantik dan tampan? Sè pertama, raddhin nèka bâdâ bâktona, ghântheng nèka bâdâ bâkto. Nomor dua, raddhin nèka tiap orèng penilaiannya berbeda-beda. Raddhin nèka èn-laèn, Ka'. Raddhin ca'na ghulâ belum tentu raddhin ca'na sampèyan. Èngghi. Cantik kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Ca' kopa'. Orèng nèka coma mangkana sampèyan ta' osa maksa, Bu'. Ta' osa maksa sampèyan terro potèya kabbhi, terro mancungnga kabbhi. Rèng lakè' nèka lebur ka rèng binè', belum tentu lebur ka sè potè, belum tentu lebur ka sè mancung. Cem-macem. Ta' èngghi, Ka'? Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' renjheng. Bâdâ. Iyâ bâdâ ta' lebur ka sè renjheng, lebur ka sè pandâ'. Èngghi, cem-macem tang kanca rèya. Bâdâ rèng lakè' nèka lebur ka rèng binè' lempo. Èngghi, bâdâ sè lebur ka sè koros, ta' èngghi, Ka'? Nah, jhâ' ngèdhing dhibi' sampèyan. Dhâddhi sampèyan sè lempo yâ ta' osa malangsing, sè langsing ta' osa jhâ' lempo la. Yâ la ngala' sabiyasana. Lakè' sampèyan nèka cem-macem. Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' mancung, yâ bâdâ leburan ka sè pèpè'. Èngghi. Rèng lakè' nèka cem-macem. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ renjheng. Arapa, Ka'? Bâ mon sompao ta' osa ngala' ghâlâ, cong, parandhâng ollè tello', eh. Bâdâ sè leburan ka sè pandâ', alhamdulillah, tang binè ngèlèp. Arapa, Ka'? Ambo, asapowan satanèyan ta' osa kala' tèngkong, mangkè jhâng-manjheng ghemmet, eh. Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' lempo. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ cabrak. Arapa, Ka'? Ambo, mon andi' binè lempo jâ, Lè', lebur, Lè'. Mangkè lo' ngakan ghân tello arè lo' paddhâng ka tatangghâ èko. Bâdâ sè lebur andi' binè koros, alhamdulillah, binè ghulâ karè kolè' bân kento', ya Allah. Arapa, Ka'? Ambo, mon andi' binè koros jâ, Lè', ontong sarè, Lè'. Èghibâ nyalase ka Batu Ampar, ka Pamekasan, abâli ka Panaongan, èghuncèng ka sepeda, dâpa' ka Nyabâghân Bârâ', haram ebbâna sepeda lo' sèkèng sakalè. Jâ' sè binè' ngambâng è budi, Ka'. Bâdâ rèng lakè' lebur ka orèng binè' potè, alhamdulillah, tang binè potè. Arapa, Ka'? Ta' osa mellèyaghi MS Glow. Yâ bâdâ sè lebur ka sè binè', alhamdulillah, binè ghulâ potton, Pangèran. Binè ghulâ teppa' ka sè celleng. Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon teppa' ka sè celleng jâ ca'na rèng Nyabâghân, roh. Anga', hoy, ko'. Abâ, kan èngghi, Ka'? Ajiyâ, Bu'. Cem-macem. Macem-macem orèng. Empèyan ta' osa samaksa, pon. Palè takdir ta' patè-potè. Tinggal ghu'-lagghu' sè ngabin empèyan rèng lakè' sè lebur ka orèng lebur ka sè celleng. Macem-macem. Andi' binè èlongnga mancung. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga mancung. Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon èlong mancung jâ nyaman lekkas dâpa'. Enga' panyondangnga sapè? Ya bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè', polana ta' mancung. Alhamdulillah, mon tang binè kèng pangaro ongghu. Arapa, Ka'? Èlongnga jâ terpa', Lè'. Ma' bisa, Ka'? Binè jâ mon terpa' èlongnga toraè, Lè', ya. Pangaro, abit sè matèya jâ, Lè'. Ma' bisa? Iyâ, soalla èlong mon terpa' jâ lobângnga nè'-kènè'. Dhâddhi mon anyabâ ghân dhiddhi' sè kalowar. Irit. Dhâddhi gas lo' lum tadâ' LPG-na ro, jâ. Arè pamolè kadâ' rè. Jhâ' pèya-pèya tolè kakè sè èkoca' penthong. Molè, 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 molè. Molè. Ri, molè, Ri. Tok-tok marèn muka ke. Becek aku. Bocah cerrèng èkabin bi' ko' marèna kè. Ta' man-toman sakalè. Kenapa kok bahagia bukan cantik? Nomer sèttong, raddhin bâdâ bâkto. Nomer dua, raddhin nèka tiap orèng pandanganna bhidhâ. Cang sampèyan sè raddhin sè renjhâng, cang ghulâ sè raddhin sè pandhâ'. Arapa cang ghulâ ma' sè pandhâ'? Mon sè renjhâng, ghulâ naghi ngangghâl ka attas. Kan cem-macem manossa nèka. Kenapa kok bukan cantik? Sè nomer tello', ternyata di atas langit masih ada, mon bhunga nèka okorna raddhin, Ka', panèka bâ ka pasar, serbek sampèyan. Arapa? Bânnya' sè raddhinan è pasar bân binèna sampèyan. Kèng mon okorna bhâghus tèngka, bhâghus atè, dinah mangkè ta' patè raddhin. Kèng mon akandhâ ka sè lakè' sambi mèsem, jembhâr napa ta' jembhâr? Lo' patè raddhin binèna, lo' patè potè binèna. Kèng bân tegeppok bân sè lakè', dâi. Temmo jâdhâng lagghâr, dâi iyâ polè. Temmo jâdhâng jeddhing, dâi iyâ. Dhuli parèksa'aghi, jo, Ka'. Ongghuwân, Bu'. Rèng lakè' nèka, rèng lakè' nèka, rèng binè'. Lakar bânnè marghâ raddhin. Raddhin nèka parcoma, makè mowana raddhin kèng mon alabân, kèng mon masakè'. Makè raddhin èlang mowana, bhender, Ka'? Sip. Dâ' iyâ, yu. Dinah makè ta' patè raddhin, kèng mon akandhâ majembhâr, lo' toman madhusen, ka sè lakè' pangartèyan, sè lakè' lesso dhuli èpamaso'. Karo ma' empeddhong bân rèya bi' ko' kakè. Maksud, wah! Marè kèdingngaghi, yu. Bu, la torot, ka. Oto pa' ghârèng apa dinarè pacè' sarana, kan. Kan bâdâ terro kadhâng, kan, pan sè lakè' ta' cocok, makè war-luar pas èghighiri terro kadhâng. Adâ' kahormadhân rèng lakè' mon ghighiri ro' bong-embong. Yu, mon bâdâ pa-apa ghibâ maso' ka dâlem roma. Bâdâ pa-apa karembhuk ka dâlem roma. Sè lakè' dâtengnga juwâlân, sampèyan so-lesso. Sala sampèyan ta' hasèl sè ajuwâlân, sampèyan ruwet, lesso paya ta' ollè pèssè. Kèng sè binè' ngambâ' è adâ'na roma sambi mèsem. ہم یار ہیں تمہارے، دلدار ہیں تمہارے، ہم سے ملا کرو، ہم سے ملا کرو۔ Bu, cang sè lakè', ya Allah. Èdu'aaghi nèlè kakè mandhâr ta' matèya towa, èko. Bi' sè binè' ètanya'aghi, "Dâ' remma sè ajuwâl, Ka'?" "Tao, Lè'. Cè' seppèna sè ta' ollè, sala la ta' ollè pèssè, pas pèssè ghi' èlang." Pas nyambit sambi mèsem, "Tinggal, Ka'. Bâdâ bâktona rejhekkè nèka dâteng, bâdâ bâktona rejhekkè nèka tadâ'. Pola mangkèn ghi' èpondhut bi' Allah lagghu' mandhâr bânnya'na ghântèna. Pèssè nèka padâ bân songot, Ka', ècokor mangkèn lagghu' tombu polè." Torè maso' ka dâlem, Ka'. Maso', dâpa' ka roma pas dhuli èngallaghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Aduh. Yâ, sè lakè' mon èpasanèka nè pangartè, jhâ' pas bi' sè binè' karè èberri'i pas nyèmpang, ma' kita arjhâng ènom, ngarghâi rèng binè'. Iyâ, Lè', bismillah, ènom. Ènom èko. Allahumma sholli ala Muhammad. La jembhâr makè ta' andi' pèssè. Bân rèng lakè' nèka, Bu, perhatikan. Rèng lakè' nèka ka rèng binè', kor rèng binè' masenneng, mèsem, jembhâr, akantha sè biyasa. Ta' kèra èman dhunnya ka rèng binè', bhender, Ka'? Sè binè' kor dhâr-bhendhâr, sè binè' kor ta' atèngka, nè-bânnèyan, majembhâr ka sè lakè', mènta ghellâng, andi' pèssè. Èmellèyaghi napa ta' èmellèyaghi? Bân rèng lakè' nèka, Bu, mon la kadhung aberri' dhunnya, nèka ta' kèra èrus-urus polè, ta' kèra nya'-tanya'aghi. Karena seorang laki-laki itu akan mengorbankan hartanya demi istri. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', jhâ' li-ghuli dhunnyana, Ka'. Mon terro kèyamat ta' ngallèya ka 2024. Oddhiyaghi mon ta' parcajâ. Ènjhâm ghellângnga, ènjhâm kalongnga. Juwâl bi' sampèyan, ghâbây modal alako. Jhânjhi 3 bulân. Ollè 3 bulân jhâ' bâjâr. Mon ta' ngatammaghi bân tèdungnga, jâ, yâ. Kapan tèdungnga, ro? Mara, Ka', koca'na ghellângnga coma 3 bulân, tèghâ 4 bulân, dântè' pagghun tadâ', ko' bânnè apa jhâ' dhing nè'-binè' mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman, Ka', bân polè ghellâng jhughân tèghâ bâdâ apa-apa parlo kènèng kan juwâl bân tadâ' bukti pèssè, Ka'. Papi kaget kan pagghun matè, ko' kan todus jhâ' dhing ghellâng dherrèng, ko' papi kaget. Jhâ' kopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Oh, teppa' ka rèng binè' apa nyabâghân. Arè sè èkoca' kakè rèya. Bisa èkopa', yâ kopa' yâ bâng dhibi' rèng dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad itu bukan orang yang kaya raya. Nabi Muhammad nèka bânnè orèng sè dâ' remma, punten, kesederhana kehidupannya. Tapè karena rajina solihah, Kanjeng Nabi nèka soleh, Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati." Kehidupan rumah tanggaku laksana surga bagiku. Anapa ma' binè? Jembhâr bhungana rèng lakè' nèka mè' binè. Senneng bhungana rèng binè' nèka mè' lakè'. Anapa? Kaulâ bân ajunan sè palèng abit apolong nèka bân rèng binè', Ka'. Orèng lakè' nèka makè è lowar bhunga, è pasar jembhâr, molè dâpa' ka roma kèng sè binè' merengngot, alèssa acampo', èlang bhungana sampèyan, Ka'. Bhender? Èlang bhungana, è lowar makè aghellâ' sampèyan kèng mon dâpa' ka roma sè binè' dhuson, èlang bhungana. Bâ sabhâligghâ, è lowar sampèyan ruwet, è lowar sampèyan nèka ta' nyaman, è lowar sampèyan lesso, kèng pan dâpa' ka roma sè binè' mèsem, sè binè' aghellâ', èlang ta' èlang ruweddhâ? Sampèyan lesso ta' nyaman kèng bi' sè binè', "Istirahat, Ka', jhâ' sa'-paksa'aghi." Torè-torè dhu' rèn-sarènan bi' ghulâ èpècètta. Pas èpècèt bi' sè binè', pècèt buk terro disokona. Napa? Bahaya, Pak, kalèbun, rè. Kaburu. Kaburu napa, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, merdung nèka. Mangkana mon sampèyan ahli ruwet, coba tèngghu marghâna. Kotak marghâna nèka sè palèng rajâ rèng lakè' nèka. Sabhâligghâ sampèyan, Bu, mon sampèyan ahli ruwet, sampèyan ahli dhuson, kotak marghâ sè palèng bânnya' marghâna lakèna sampèyan. Èngghi, kan? Merdung nèka. Bhunga èngghi lakè', bhunga binè'. Ruwet bân sossa nèka marghâna, hadirin. Mangkana èdu'aaghina, rèng binè' sè hadir nèka mandhâr dhâddhi orèng binè' solehah kabbhi. Lakèna sampèyan sè hadir nèka mandhâr dhâddhi orèng lakè' soleh kabbhi. Sehingga dhâddhi lakè binè' sè ta' asa-pèsa, pagghun jembhâr, pagghun bhunga, mulai dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Merdung nèka. Nomer dua, ponapa okoran bhunga nèka? "Wa auladuhu abrara," andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' Allah Subhanahu. Andi' na' poto sè tako' dâ' Allah Subhanahu. Arebbhân sè palèng rajâ orèng towa nèka ana'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon ana' nèka solihin bân solihat, ghulâ bân sampèyan makè dhunnya ta' andi' bânnya', kèng mon ana' aro' toro' oca', jembhâr napa ta' jembhâr? Kanèserran sè palèng rajâ nèka rèng towa ka ana', Ka'. Mangkana èkoca' samratul qalbi ana' nèka, èkoca' buwâna atè. Kanèserran sè palèng rajâ nèka rèng towa pastè ka ana'. Ghulâ toman tanya'aghi, "Tad Holil, sampèyan kamma nèser ka ana'a bân ka binèna?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Nèserran ka ana', mon sèyang." Mon malem ghulâ tèdung, kan ta' enga' rèng tèdung ètanya'aghi. Napa? Sabellunna tèdung. Sabellunna tèdung sèyang ghulâ, Ka'. Mon sèyang nèserran ka ana'. Wis. Ta' osa ca'na ghulâ, ca'na empèyan bhâi, Ka'. Nèser napa ta' nèser ka ana'? Ghulâ atanya'a ka empèyan. Sakèng dhâri nèserra ka ana', empèyan andi' ana' omor 2 taon, omor 3 taon, pas sakè'. Jhâ' bisa èghântè sakè'na, kan? Jhâ' bisa èporop, kan? Dinah kor kakè bârâs, coma kèng engko' sakè' lo' pa-apa, jhâ' bisa èporop. Empèyan andi' ana' 2 taon, omor 3 taon pas sakè', jhâ' bisa èporop. Arapa ma' èporop? Karna mon ana' omor 2 taon sè sakè' makè embu'ung ta' nèng li-ghuli. Jhâ' ta' ambu sakalè bun-embun saarè samalem. Lha, ropana tolit pas pegghel rowa. Lesso. Bâri' marè. Ta' ambu sakalè. Kèng mon ana' bârâs, mon karo eppa'na sè sakè', bhândhâi bodrek ta' la apellowan, ro, Ka'. Ana'na tèdung kan bisa ngallè, ro. Apa? Tèko-tèko becca sarong aja, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga karna kanèserra rèng towa nèka ana', maka tadâ' parkara sè palèng mabhunga ka orèng towa nèka mon la andi' ana', aro' toro' oca', èro mondhuk, mondhuk, èro abhâjâng, abhâjâng, èsoro ngajhi, ngajhi. Nèka kajembhârân sè palèng rajâ, hadirin. Sampèyan makè bânnya' dhunnyana, sampèyan makè la andi' pèssè bânnya'. Kèng mon andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi, sèttongnga narkoba, sèttongnga ngèco', sèttongnga maènan rèng binè', pabânnya'è dhunnyana sampèyan, ta' kèra jembhâr mon ana' sampèyan tadâ' è ro'-maroma. Jelas? Dinah makè rat-malarat kèng mon ana' aro' toro' oca' napa-napa polè soghi, pas ana' ghi' aro' toro' oca', jembhâr du kalè nèka. Ta' andi' dhunnya kèng mon ana' aro' toro' oca', senneng ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada Al-Baidawi. Ngghi? Sè mangkèn nèka ada RA, MI, MTS, MA, MDT, bâdâ è ka'dinto kabbhi. Nèka tempat memproses pottrana sampèyan dhâddhi na' poto solihin solihat. Pottrana sampèyan èwisuda è kanto nèka. Èpaongghâ ka attas. Bâdâ sè ollè ranking, bâdâ sè ollè hadiah. Bu, sampèyan nèka ta' ghi' tanya'aghi mon pas ana'na teppa' ka sè ongghâ ka attas. Bhunga napa ta' bhunga? Ghulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân imtihan bân ikhtibar. Ta' osa ranking pottrana sampèyan, ta' osa ollè bintang, ta' osa dhâddhi tauladan. Mennang lomba juara sèttong, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Samènggu. Entar ka pasar, oh, tang ana' ollè buku Upin Ipin malem. Juwâlâ ghellâ', jo. Entar ka oleman, dhu, tang ngennè' bân taon ollè dhu, isè' lakar noron ka engko' mennangan nèko. Tatangghâ tèghâ ta' bettah acabis ka Kè Baidawi. Lakar mennang ongghu, Kèyaè. Èngghi. Juara sèttong. Èngghi. Lomba napa, Kèyaè? Tek-katek. Kèng mennang lomba tek-katek. Katek, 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 iyâ, no. Abu, mon ana' kejjhâ' bân bhunga, hadirin. Samratul qalbi, buwâna atè. Mangkana kabhungaan sè nomer duwâ', salastarèna binè, salastarèna lakè. Auladan wa auladuhu abrara, na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdu'aaghina pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona manfaat. Pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto-na' poto sè macellep ka rèng seppona. Bânnè coma macellep è dhunnya, tapè macellep sampè' ka akhèrat. Mon koro macellep è dhunnya rè ghâmpang, pajhuwâlân es krim la macellep ka rèng towana. Kèng sè macellep sampè' ka akhèrat nèka ta' bisa kecuali na' poto-na' poto sè tako' ka Allah, sè èajhâri èlmo aghâma, sè ngamallaghi èlmo syariat, Insyaallah teppa' ka pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Mon la madrasah nèka ta' osa ter-kobâtèr sampèyan, Ka'. Ta' osa ter-kobâtèr. Iyâ, mon èsoro padâ bân zaman lambâ', iyâ lo' bisa mangkèn nèka jhâ' la zamanna, hadirin. Èngghi. Zamanna mangkèn nèka. Sè èkoca' zamanna kowa, lakona manossa nè mangkèn ta' padâ bân zaman lambâ', pon. Nah, kan ca'na lagu, "Ta' rosak, ta' rosak zamanna, sè rosak manossana." Yang dimaksud zaman itu bukan waktunya yang berubah. Manossa sè neng-enneng è bâkto nèka ta' padâ bân zaman lambâ'. Mangkana ghulâ ngabâlâ, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan, mon èro padâ bân zaman kona lo' bisa. Lambâ', orèng nèka atarakat apasa. Mon ghulâ lo' ghetton lambâ' nèka bisa apasa. Arapa? Lambâ' nèka makè lo' apasa sè èkakana tadâ'. Lakar adâ' sè èdhâ'âr lambâ'. Dhâddhi makè ta' apasa lakar ngakan rang-rang. Mon mangkèn sampèyan jhâ' dhâ'ârân è kulkas sampèyan, jhâ' tèghâ ècet-cettaghi. Donat, ghedhâng, nasè', tettel tèghâ bulu. Samènggu ta' èpakalowar sakalè, èbâghi ka orèng èman. Bhender, Bu? Èngghi. Dhâddhi mangkèn nèka mon pas èro apasa padâ bân zaman lambâ' malarat, hadirin. Anapa? Lambâ' nèka lakar dhâ'ârân tadâ', mangkèn jhâ' dhâ'ârân èbâ. Lambâ' orèng nèka jâgâ malem rata-rata kol 3 pastè jâgâ lambâ' nèka sampè' sobbhu. Mangkèn mon èro jâgâ kol 3 malarat, Ka'. Mon lambâ' nèka mè' ta' jâgâ kol 3, jhâ' rèngan lambâ' lampu ta' maso'. Èngghi, TV ta' osom, HP tadâ', sepeda motor ta' andi', Isya' ro la apettengngan kabbhi, ngalèlènga dâ' sepedana, maènna HP tadâ' HP-na, nèko TV, TV ghi' tadâ', lampu ta' maso', kol 8. Apa kalakowa? È dâ-bâdâna ghu'-ghângghu'. È tenggang apa tèla dâ' iyâ? Napa? 12 ta' èghâressa. Kèng mon sè binè' jhâ' rèngan ngandung èghâressa. Mon rèng lakè' jhâ' karo nyombang flash disk. Awo, rèng lakè' jhâ' bânnè kèng ta' sossa. Rèng binè' kapan rèm bi' jhâ' rèng lakè' makè ta' ajhân ro' sossa. Iyâ, sossa. Kèng makè sossa, roko' ghi' abi' pa' bungkos. Adhu, mon sè binè' è dâlem, tarik napas. Keluarkan. Tarik. Keluarkan. Ajhân ka bâbâna, ajhân. Ghulâ bâdâ è dhi'eng noro' ajhân sakalè, haram korang dhiddhi' ngecat kemmè ghulâ. Allah, nyèksana rèng binè'. Tèngghâl, Bu', pasabbhâr. Rembi'eng sampèyan nèka kayaumin waladathu ummuh. Sampèyan nèka rembi' sakalèyan, bhâji'eng sè kalowar ta' andi' dhusa embu'ung, dhusana korpas adâ' sakalè. Empèyan rembi' sakalèyan, dhusana empèyan korpas dâ' cècèr sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana. Amin, koyu. Wih, dâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon lambâ' nèka bisa jâgâ kol 3 malem, bu, wajar bin pantes jâ' kol 8 la asarèn, hadirin. Kol 8 la asarèn lambâ'. Mon kol 8 la asarèn, kol 9, 10, 11, 12, èttong, 2, 3. Ghân kol 3 ampon 7 jam sè asarèn. Mangkèn jâgâ kol 3 dâ' remma jâ' satengnga 4 ghi' amaèn game dâi. Sobbhu abhâjâng ontong mangkèn. Arapa zamanna laèn, Ka'? Mon lambâ' makè la ghi' bâdâ TV, mon dâ'-adâ' lambâ', jâ' rèngan makè bâdâ TV lambâ', mellas lo' bâdâ bân mangkèn. Ghulâ ghi' nyapo' taon 95 nèka tatangghâ andi' TV, ya Allah, haram mon ta' nolongè nabu' rebbhâ lo' èbâghi nèko. Èngghi. Ghi' nolongè nabu' rebbhâ ghâllu kè nor ngonèng. Mon ta' nolongè nabu' rebbhâ, ta' èbâghi cokè' labâng di luar. Sala kapan sponsor èpatè'è TV-na. Tako' akina ta' kowat. TV-na potè celleng lè' ka. Adâ' bârnana, mon terro abârna'a, èberri' kaca biru. Kapan kacana èpasang, haram ghi-ghina biru kèya. TV-na ta' jelas, kan poteran lambâ' ro, bân ttung, bân duwâ' poteran, lem rapa' dâ' iyâ. Mon pagghun song-rosso, pagghun bânnya' bilis-bilis, antenna è lowarra poter. Poter dâ' jhâ', poter terros, terros. Bânnya' ghâllu pabâli, karapak potong ghâlâna. Nèko TV ta' marè antenna ghemmet. Mellas lambâ' makè bâdâ TV, lo' padâ bân mangkèn. Èngghi, kan? Padâ abit pas bâdâ tip. Tip bhârâng, bu, mon la pas andi' tip nèka, entar kabbhi mon la èpettè'. Ngèdingngaghi, dâi. Kasetta uso' 12 lagu. 12 lagu nèka sè lebur coma salagu, 11 laguna ta' lebur. La, sèttong lagu nèka mon terro èpettè'è li-bâlina ghin oper, maso'aghi ka dâlem sarong, yènder dâi. Ya Allah, mè' cè' mellas sè lambâ'. Hah? Oh, laguna dâ' iyâ rowa. Bertasbihlah, bertasbihlah, tasbih itu memberatkan timbangan. Tip ngangghuy baterai. Baterai ABC ro lebur mon baterai'na ta' kowat, pas amonyè gandruwo tip. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas lo' kowat baterai'na. Bila hujan turun terluka hati. Ya Allah. Cè' mellas. Buk, pola jhâ' dhâddhi tokang hadra bâ' mon tabbhuwân dâ' iyâ jâ. Bâri' hadra, ayo atabbhuwân tung, ra. Ayo sarakalan, Buk. Terros sè dântè' Abu pamarè terros, terros. Enjâ' mon jhu ghellâ' ètahan ampo pas jhu kemmè biyasana terros. Terros Bu' dântè' terros. Ah, kemmè Bu' ghellâ' pon kè ko. Becca. Adhu, becca pon kè ko. Aku kemmè la. Mangkana ghu-lagghu mon terro ka pangajiân apèmpesan. Apa? Terros, terros, Buk, terros, dhidhi'aghi, Buk, la bukka' tello' la'na terros, terros. Terros, ajjhân ka bâbâ, Buk, terros. Nah, terros, terros, dhidhi'aghi. Tarik napas, keluarkan. Terros, tegghu'aghi bâuna, tegghu'aghi bâuna, terros, Buk. Terros, marebbhu ka dâjâ, Buk, terros, terros. Kè' tabu', kè' mè' kabâlâ ka engko' mon kè' tabu', Buk. Mon nyaku dokter dâri mangko. Kaulâ makè bisa nyuntik pasien lagâna nèng ngèddhung è roma. Boh, lè sajjhâm la. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Èlè kè ngampong ka sakola'an, patè' bâgi toron ko'. Nah? Ongghuwân jhâ' nambâ'â. Paka attas tako' buru lagi marèna jâgâ. Nambâ'â, nambâ'â. Pan marè pangajiân èlang lo' asalaman lèka jiyâ. Indiana kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mellas kabbhi maghi bâdâ in-maènan lambâ' nèka mellas lo' bânga' mangkèn. Foto, Fuji film lambâ' Konica. Afoto, buk-kembuk ribur-lebur afoto lambâ' nèko kakembhâng dâ' iyâ. Bur-lebur dâ' iyâ. Anèka èfoto nèka sè terro taowa ollèna nangghing dântè' sabulân, Ka'. Nangghing patadâ', nangghing cuci. Karè bit-abit adântè' ollèna kobong. Bhender, kan? Mon mangkèn, ya Allah, bâdâ kamera depan mangkèn nèka ta' osa patè'aghi bi' orèng, afoto mangkèn, ètemmo ollèna mangkèn kèya. Sala dâ' iyâ kamerana ghi' bâdâ filterra mangkèn rèya. Makè orèng acelleng bi' HP-na yobâ potè. Pas bibirra mèra. Pas ghântheng ollèna potè, bibirra mèra. Apana polè tatangghâ, orèngnga dhibi' lo' kennal. Sapa rèya èko? Iyâ, fotona kakè jiyâ bi' HP-na yobâ. Hah? Ma' onèng? Sapa ma' onèng? Engko' nyangghulagina Bu Onèng bi' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon èsoro padâ bân lambâ', zamanna ampon ta' padâ. Dhâddhi mangkèn makè la ta' jâgâ kol 3, sè pentèng sobbhu adzan jâgâ, nèka ampon luar biasa. Bânnè ka kodhu jâgâ, torè kambuli, lebbi sampè' bisa jâgâ sabellum sobbhu. Buh, hebat nèka hadirin. Mangkana, du'aaghi potra-potra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi na' poto sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Nomer sèttong, keluarga sè soleh, solehah. Na' poto sè tako' ka Allah, mandhâr teppa'a kaulâ bân ajunan. Sè nomer tello', wa khulata'uhu solihin. Kanca tatangghâ sè bhâghus atèna. Sè nomer lèma', wa ayyakuna rizquhu fi baladih, andi' penghasilan è dhaèrana dhibi'. Empa' nèka kabhunga'an. Sèra sè andi' empa'? Kanjeng Nabi sè ajamin bhunga, mandhâr kaulâ bân ajunan andi'â sè empa', sehingga kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè jembhâr bhunga dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Terakhir, torè du'aaghi ghuru kaulâ ajunan Kè Baidawi, mandhâr bi' Allah èparèngana sehat. Mandhâr bi' Allah èparèngana lanjhâng omor. Bisa ngèbâ abhâkta potra-potra kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', hadirin. Dan kaulâ sowara mangkèn nèka tempona perrat. Ta' onèng, biyasana kaulâ lo' toman perradhân. Mangkèn nèka perrat ghi' biyasana faktor amposon, ka sampo teppa' ka sè lèya'. Mangkèn nèka cè' powana, cè' sip nèka. Sala adhebbhâ nèka teppa' nèka. Operator, jhâ' obâ pangajiyân nèka. Sip essona nèka. Èdu'aaghi sampèyan mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salonna budiyân. Arapa cè' la dâjâ adi kennengnganna ma' kèta. Bu, tako' nyegghu kèng nyalèp ghulâ sampèyan tako'. Kèng nyalèp. Pon parèngnga ka kèyaè. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab al-Badawi. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli istiqamah wa min ahli salamah ومن أهل الشفاعة ومن أهل الجنة، وارحمنا وإياهم إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.